Kai kona waha o te pū o te mata o te pēneti. E raina tokai, kona wharani o te tiriti o Waitangi, karawhiua. Nō reira e te iwi, hei whakakapi, Kia hoki tonu atu anō ki ngā tikana nui i whakairihia ki te tara ā-whare. Arā, ko te mana motuhake o ngā iwi. Arā, ko te tino ranatiratana o ngā hapū. Arā, ko te kotahitana o te iwi Māori. Ko ērā tikana e kore e waikura noa. Kua ū ki roto i a koe ki te pou tokomanawa. Kua ū ki roto i a koe ki te roro o te whare. Otirā hei korowai ki te kaupare atu i ngā hamuti a te kāwanatana. Kia eke ki tā te tūruki i kī ake rā. Kimihia e te iwi, te ara o te tikana e pai ai te noho i tēnei ao, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, whakairihia te tikana e ora i te tikana e tau ana.